Preview. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, selanjutnya kita akan berikan cara bagaimana memperbaiki pelitur yang rusak atau yang udah lama dalam pemakaian. Kita di sini akan memperbaikinya dengan cara mudah. Pertama, kita tidak bisa menggunakan impra atau semacam penutup pori-pori, karena di sini pori-porinya udah nutup. Kita di sini cuma menggunakan 400. Nah, di sini kita bersihkan dulu, habis itu kita gosok. Setelah kita gosok baru kita pelitur. Oke, nanti kita kasih tutorialnya bagaimana cara-cara pelitur yang benar. Oke, tahap kedua kita akan melakukan pengampelasan. Di sini kita akan melakukan pengelasan dengan satu arah aja. Kita menggunakan kertas gosoknya yang 400. Di sini kan udah medannya udah halus, tinggal kita membersihkan kotorannya aja dan mengaplas untuk melengketkan bahan paper yang kita gunakan nanti. Oke, untuk pengaplasannya kita pakai satu arah. Oke, sini.
Oke kawan, kali ini saya akan melakukan pengablasan, dan habis itu kita akan langsung membelitur. Dengan beliturnya kita pakai Mauilek 503. Di sini filternya kita campur dengan air secukupnya saja. Kita akan melakukannya mungkin cukup 1 kali. Nanti kalau warnanya masih kurang, kita lakukan untuk pemeliturannya yang kedua kali. Sini perbedaannya udah kelihatan, yang satunya udah dipelitur, mungkin ini cuma 1 kali aja, yang satunya belum dipelitur. Ini yang belum dipelitur dan ini yang sudah dipelitur. Ini nanti kita belum selesai, kita pakai gloss finish atau clear finish. Dan ini hasilnya sudah dipelitur tapi belum di clear finish atau di gloss. Di sini hasilnya.
Oke, kali ini saya akan melakukan clear atau pengkilapan. Di sini kita gosok dulu, tetap sama menggunakan amplas yang 400, tapi untuk penggosokannya jangan terlalu ditekan, cukup di ngambang ini aja. Ini ada fungsinya menggosok untuk merekatkan clear finish yang kita kuas nanti. Oke, kita gosok dulu di sini. Misal penggosokannya tetap satu arah. Di sini kita gosok dengan satu arah. Setelah kita melakukan penggosokan, kita akan melakukan clear finish. Kita menggunakan tetap sama mereknya Mobilec. Di sini tulisannya clear finish, watch time Mobilec. Kita campurkan air secukupnya saja, jangan terlalu encer juga jangan terlalu kental. Oke, untuk finishnya kita menggunakan kuas kayak gini sama spons. Untuk finishnya kita bukan dengan satu arah saja. Oke, kita mulai.
Ini hasil dari pelituran tersebut yang terjadi. Ini clear glassnya dua kali untuk penggelapannya kita lakukan berulang yang untuk dua kali saja. Oke, selamat mencoba. Jika ada yang tidak dimengerti bisa ditulis dalam kolom komentar.